dy fam. Sy ti ond wedi siarad dy fi? Sy ti ond wedi gweud sut y ti'n teimlo? Dere dy fi. A'r babi. Ti'n dy god? Ac eistedd o bwys tan. Cwti? Be ddigwyddodd? Sdim unman drifen. A nes I jyst redeg mas. Redeg. A ddoth ar bus o fi'r traff. Sa'n gwybod beth sy'n mynd I ddigwydd nawr. Sdim unman drifen. Nunlle. Baby blues. Ofnadwy. Peth
ofnadwy. Mae tŷ gwag. Dy fi. Gallai ti aros na. Nes bod ti'n teimlo'n gryfach. O'n i arfer byw na. Sbel nôl. Nes bod... Wel, nes o'n i ffili byw na rhagor. Dylsyn ni y werthiau. Wedi meddwl wneud.
O'n i ar goll. Dillad i ti. Ar ôl i ti gnes i. Yn ferch i. Lily. Nath y môr dy gymryd ti. O, colli ti bob dydd. Ti wastad yn yng nghalon i. Glywes i hi'n crio. Baby blues. Ofnadwy.